Muthuji wa mantu yegie siasa Mary Kamutugi nooritie Akenya kwithira bari ritho riria bakuthiata atongeria ba gisiasa atatu mumu, na nyumene antu ba gisiasa bakethira bakiwatanaira na gutiga Mukenya akinyamara. Neanite ngerekana na uria nindi Rigathi Gachagua athumbagia uria wari Rais Uhuru Kenyatta, na nindi niwethirite nindi kinya imuthetaira akiana kinya ngerekana ya Rais Ruto na mutongeria wa ODM Raila Odinga, baria kinya barikitie kubwithia thirikari. Ari uria wari munini wa Rais Rigathi Gachagua kinya gutuika na gutetera Akenya akethira nindi agitika kwa muno nontu kinya wengwa nindi na kwithira akichiendaira. Mwaniki wetu wa ndeto na kwithira itumenyithagia nkuruki. Migambo iria ikwithirwa ikiarua ni uria urari munini wa Rais Rigathi Gachagua, nakuthithia party yawe bwega ya opposition, na kwithirwa akionania mothuku kana maitia jaria je thirikarine. Na for the party opposition, Gachagua no erwe nakurita ngugi njega. Na ena every right ya kwithirwa akiaria migambo iria ekwaria, lakini miario yawe nibati kwithirwa iri na kithimi. Kuyo igukinyia, igakara ni gwita overboard. Niuntu riria gugakara jeka nandi interest ciawe personal cigwita above interest cia national peace, au nio tubati kwithirwa tuki draw the line, na tukauga gutirio muntu umwe abati kwithirwa anenei nkuruki ya interest cia taifa. Damage iria ikuthithua i miario ya wanasiasa, wananchi babati kwithirwa bakimenya, at the level ya wanasiasa, damage yao ibombaga kumi correct. Na ikio itumi ukwona, previously, Rigathi Gachagua bararumana na Uhuru Kenyatta. Previously, William Ruto bararumana na Raila Odinga. Narua, Raila Odinga na William Ruto kabari amwe. Raila Odinga barari na Uhuru Kenyatta in the previous government. Na thaa ici, Rigathi Gachagua uria uraruma Uhuru Kenyatta, thaa ici nwe ukwaria TV na imwitaga mutano chia, na bakimenda fences after incidences iria cionthe ciapenite, lakini mioyo ya antu iria ikwa lost, damage iria ikwa lost kumania na miario ya wanasiasa, itiumba kwithirwa igicokanirua kairi. Tutiumba ku recover damage ki mwananchi iria igukoswa i miario ya wanasiasa. Mioyo ya Gen Z iria twatere igita ria demonstrations Nairobi, itikarwa recovered. Indi uchore bwa wanasiasa ibukwa recovered, na ikio itumi tubati kwithirwa tukimenyera mono kwa carried away kana kwa incited i miario iria wanasiasa bakwaria, na jaria maingi bariaria miario iu bagipasuaga interest ciao personal.